Di dunia ini saja banyak sekali muslim yang tidak sholat 5 waktu. Apakah mereka mengingkari Islam? Saya sih sholat 5 waktu, walau saya tahu bahwa sebenarnya dalam Al-Quran tidak ada perintah sholat 5 waktu. Coba saja baca Al-Quran. Anda tidak akan menemukan ayat yang mengatakan sholat itu harus dilakukan 5 kali sehari. Toh saya melakukannya, karena sejak kecil saya sholat. Dan saya merasa perlu berkomunikasi dengan Tuhan secara konstan. Sholat, niku Nabi namung dawuh, ya wis kon nginep ning nggonku 3 dina. Wis kon nginep ning nggonku 3 dina. Setelah nginep dijak jamaah terus sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sausé jamaah 3 dinten, Nabi namung ngendikan ngeten, ya wis sholat ya ngene iku, sallu kama ra'aitumuni usolli. Kamu sholat sebagaimana kamu melihat saya sholat. Kemudian itu tentu melahirkan satu problem. Problemnya adalah tidak semua yang dilakukan Nabi itu berstatus wajib, berstatus sunat, atau berstatus mubah. Sebab itu butuh penjelasan para sahabat. Yang sahabat ini teni, mana hal-hal yang nggak tahu ditinggal Nabi, berarti disebut apa? Wajib atau rukun. Ada hal-hal yang kadang Nabi ngelampai, kadang boten disebut sunnat, termasuk kunut. Dulu kunut itu ya Nabi pernah melakukan, terus NU nganggep wajib. Maksudnya nganggep wajib, nak ora kunut kok dicing. Sing ora kunut ya koyo nganggep kunut itu kriminal. Nah, sesuai itu sono politik identitas. Niku pun boten ulama, niku pun boten niku emosi niku jenenge emosi. Dulu tuh zaman Imam Syafi'i itu kalau sholat di Masjid Abu Hanifah buatan kunut. Ketika ditanya, kenapa Anda menyunatkan kunut, tidak kunut? Ikroman di hadal madhab. Saya menghormati madhab. Kira-kira cara Abu Hanifah kok jadi sugeng sholat di Masjid Imam Syafi'i gitu? Kunut. Nah itu dulu nggak ada problem karena Nabi konata ahyanan wa taroka ahyanan. Kadang Nabi ngelampai, kadang Nabi napa boten. Sehingga itu tidak ada masalah. Ini penting ya, terus aturan yang pernah dilakukan Nabi itu potensinya wajib atau syarat sah atau potensinya Nabi melakukan itu hanya afdoliyah. Sebab itu Sayyid Muhammad Al-Alawi ngendikan orang Indonesia nih, kalau romyu kan qoblas zawal ya, kalau romyul jimar itu kan qoblas zawal. Padahal di hadis-hadis sahih Nabi kalau romyu ba'das zawal. Tapi kita tahu orang sekaliber Sayyid Muhammad mengesahkan Romyul Jamroh tanggal 11 itu qoblas zawal. Karena memaknai yang dilakukan Rasulullah SAW itu libayanil afdol untuk menerangkan status utama. Tapi tidak syarat sah. Karena kalau itu syarat sah seluruh dunia di titik yang sama, di jam yang sama. Akhirnya pernah terjadi tragedi nama Mina. Oh ngoten iki, kakean di demo niki. Kula pun krasa nek banyak demo. Enaknya jadi pendengar ngoten, karek komplain ngoten. Panitiane sing nata mik mulai sore, tapi mau dikomplain. Mulane wong ora barokah niku perkara niku. Ora melok nata, melok napa? Komplain. Wis niku khas Indonesia niku. Sangat Indonesia. Wong orang alim nggih ngoten, ana wong alim bener iku biasa, adone wong alim bener. Tapi nek salah dikomplain. Nek kula salah insyaallah ora ngarafatan iki baru kayak Habib Ali. Nggo pantes-pantesan nak menungso ngoten mawon, insyaallah mboten ngarafatan. Nek ora sarah blas mbok nyaingi Kanjeng Nabi mboten mungkin. Tapi aja salah sing fatal, mari innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula terangaken. Ini sekaligus ngaji usul fikih. Kalau semua yang dilakukan Nabi itu menjadi syarat sah, maka enggak akan pernah sah romyu qoblas zawal.
Tapi sekali Sayyid Muhammad, ulama seluruh dunia itu ya biasa romyo qabla zawal. Dan mentakwil apa yang dilakukan Nabi itu libayanil afdoliyah untuk menjelaskan keutamaan. Contoh lagi misalnya semua ahli tarikh sepakat ketika Nabi tawaf itu tofa rokiban, terus pas tawaf ini naik unta. Kalau yang seperti ini tuh libayanil jawas untuk menjelaskan kalau tawaf naik itu. Karena sampean terus darani syarat saya tawaf kudu naik. Ka'bah kredit. Terus nganggo balapan Vespa, paham ya? Nanti koyok teletabis cek tuwa. Mergo oleh numpak terus sing cek nom-nom numpak apa skuter. Ini bukti bahwa tidak semua yang dilakukan Nabi itu bukti sebagai syarat sah. Kadang Nabi nglampahi sesuatu itu ya kadang wajib, kadang sunat, kadang mubah atau jawas. Itu ranahnya ulama yang membeda-bedakan itu. Begitu juga misalnya Nabi tawaf. Kadang ngendikan labbaik Allahumma labbaik labbaik. Yang enggak pernah ditinggalkan adalah tawaf 7 kali putaran. Itu yang enggak pernah ditinggalkan. Tapi kalau ngendikan labbaik kadang ngendikan kadang enggak, kadang doa kadang enggak. Berarti berstatus sunnah. Nah itu ulama yang tahu. Ya itu ulama. Nah, di antara ulama itu tentu Imam Nawawi. Yang hampir semua alawiyin, semua ulama pakai kitab Minhajut. Terus niki penting kula aturaken kersane aja sithik-sithik muni sunnah Rasul. Sunnah Rasul sing piye? Sunnah itu maknanya perilaku itu tidak lampah. Lah tidak lampah Nabi itu kadang wajib, kadang sunat, kadang yang repot kadang khosois. Misalnya Nabi nikah songo, ora oleh sampean niru Nabi. Wah, ya repot. Bojo sitok iku melayu malah aneh-aneh. Terus sunai Nabi ku nak sholat tahajud itu nganti sikile aboh, ya sakit Habib Ali ya enak gitu. Wong putune kira-kira ora kuat meneh kula tambah ora kuat. Ya pokoke ben Nabi sing bangsa abot-abot ku ben Nabi. Mergo termasuk khususnya Nabi niku diwajibno pangeran tahajud. Jadi tahajud sing sunat kanggo umat, kanggo Nabi niku wajib. Jadi khususnya ora fasilitas tok, mangsamu khususnya fasilitas tok. Kadang khususnya niku sing ora wajib kanggo umate, kanggo Kanjeng Nabi wajib. Termasuk Nabi ini wajib napa? Tahajud. Jadi Nabi ini nak boten tahajud ngrasa dosa. Nak santrine tenang mawon, boten ngarah wajib tak jamin boten ngarah wajib. Paham ya? Terus nah setelah sallu kama ra'aitumuni usolli ada penjelasan. Misalnya Nabi berdiri, itu hukumnya kayak apa? Ini wajib. Nabi baca Fatihah wajib. Kalau baca suratnya, kadang baca, kadang enggak. Berarti tidak wajib. Begitu seterusnya, itu cara analisis ulama. Mohon kalau terusakan ya. Atasi'u tekang kaping 9 wal asyiru lan kaping 10. Wal hadi asyara lan kaping 11. Iku at-tasyahudu, iku maca tasyahud. Ini ku kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wa qu'uduhu lan lungguh tasyahud. Ya dados tasyahud, lungguh tasyahud, wa sholatu lan maca sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados dalam tasyahud akhir itu ada 3 rukun sekaligus. Duduknya sendiri rukun, membaca tasyahud juga napa? Rukun, baca sholawat ala Nabi juga rukun. Berarti dalam duduk itu ada sekaligus 3 rukun. Itu duduknya sendiri, itu juga berstatus rukun. Membaca tasyahudnya juga berstatus rukun. Baca sholawatnya juga berstatus. Makanya ada ulama itu kadang ulama itu gelem ra gelem ya keliru. Tapi keliru sing ra iso bener. Makanya gelem ra gelem keliru. Tapi keliru sing mesti bener. Ya tau ya bener sing mesti keliru. Sama tak bedain iso jawab. Pertama rukun sholat tuh, ya jawab. Ya jawab ya, mesti keliru lah apa-apa. Pertama rukun sholat tuh. Niat. Berarti kayak niat sik lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ayo jawab. Ayo dhisik ndi niat sampai ngadeg. Ngadeg. Berarti ngadeg tok tanpa niat wis sholat. Lho nak ngadeg sik berarti ngadeg tok sedurunge niat wis sholat. Menjadi sholat setelah niat atau setelah ngadeg? Setelah niat. Dan niat ngadeg di situ. Dan niat ngadeg di situ. Loh, enggak ada nih. Itu kabeh sarah darani pokoke gelem ra gelem kudu salah. Muni niat sik ya salah, muni ngadeg sik.
Atau ora tau mikir kok sampean malah bener. Wis gak penting. Pidato ora usah detail ya untuk sangu ora usah mikir lah pokoke. Niku pikirane mubalek. Nah ulama mboten mikir. Jadi ulama itu ya kadang gak dipilihan, akhirnya darani arkanus sholat itu apa? Pertama apa coba? Kalau pakai tertib. Misalnya basuh wajah, yuk. Basuh wajah sama niat dulu mana? Enggak jawab saja. Loh, bareng enggak fair jadi tertib. Basuh wajah sama niat dulu mana? Dulu niat. Kalau niat dengan tidak basuh, sah atau orang? Enggak sah. Nah, basuh itu orang niat. Rasa. Berarti basuh wajah be niat. Jare wudu kudu tertib. Lah kok ana rukun bareng. Nah, ulama ngono. Jadi kadang gak dipilihan, kadang salah itu ya ora dipilihan. Kaya kowe dadi kiai ngaji ujug hadirin wong wedok ayu, wis gelem ra gelem salah. Ora delok dianggap sombong, delok ya dosa tenan. Karena sing imane kuat gak apa-apa nek kowe masalah yakin masalah. Lha iku ora pilihan. Jadi hidup tuh banyak yang gak punya pilihan. Kalau mulang teng mriki ngrasa dosa. Mosok mulang ning ngarepe para habaib ngrasa dosa. Tera mulang yang ngrasa dosa, kongkon ora nurut. Wis mbok bener mbok ora wa alam wis ben pengiram diambak sing itu. Jelas kalau tetap ngrasa Rabbana dzalamna apa? Anfusan. Kita tidak punya pilihan. Kalau berkali-kali ngisi pengajian di depan para ulama. Orang nurut iku ya dosa, diutus ulama. Nurut iku ya kaya rapati sopan ngarepe kiai mulang. Nak sampean semulang karuan dosa wong ora iso kok mulang malah. Hukumnya jelas. Dadi napa hukumnya jelas. Cetho. Dari malah karuan malah penak. Sampean penak, hukumnya jelas. Bon kalau terus jadi ada satu statement hukum yang memang nggak ada pilihan kayak tadi ya ngadeg, niat, takbir atau apa basuh wajah, niat. Sekarang takbir sama niat dulu mana? Ayo. Dulu niat apa dulu takbir? Niat. Lah nek niat tak tanpa takbir, niatnya terhitung enggak? Enggak, wong namanya niat kostusek muktaronan bifil. Kacek sidik. Umat dia ini gak jelas ya. Jadi dawe para ulama teng sara-sara itu ilmu itu kadang nggak bisa dijelaskan karena tadi yang namanya niat itu harus kerentek berbarengan melakukan. Pertanyaannya lalu dengan niat dengan yang dilakukan itu dulu mana? Pokoknya berarti apa ya? Takbir, ngadeg, niat, takbir. Lah nek kowe kepen tertib yo ngene niat tek, sholli fardhu dzuri jek lungguh. Bariku takbir setengah hurung ngadeg. Lagi nomor 3 ngadeg. Takoki gurumu. Lho kok lagi ngadeg? Kan nomor 3, Pak. Jadi memang nggak ada pilihan. Jadi dalam hidup itu kadang nggak ada pilihan. Makanya kowe ora usah sok suci. Hidup itu nggak ada pilihan. Misalnya kalau saya ditanya, bina wong fasik itu penting nggak? Penting. Tapi kancanan wong fasik itu haram, mari katut. Kancanan wong fasik itu haram, mari katut fasik. Iki ngembarno wong fasik umat Rasulullah ya haram, umat Nabi kok barno. Kancanan yo haram ngembarno. Lah terus piye, Guys? Ya ora piye-piye. Ayo saiki misalnya kowe ngembarno wong ayu tiba ning dalan, haram to ora? Haram. Terus mbok gendong, haram to. Hidup itu tidak banyak pilihan. Jadi dilema dari si guri-guri dilema. Makanya apa ya seperti itu istafti kolbak takok natimu. Motive nulung iku nulung apa sahabat? Ya sudah seperti nggak ada pilihan. Motivem kancanan wong fasik iku mergo enak kancanan wong fasik. Dangdut pantes apa pantes. Apa motifmu didik? Ayo rata-rata ke kancanan fasik motifmu didik apa enak kancanan fasik? Enak. Haram berarti. Ya seperti itu. Memang banyak sesuatu yang apa? Makanya banyak ulama ngendikan banyak perilaku duniawi yang menjadi amal ukhrawi karena niat. Juga sebaliknya banyak perilaku ukhrawi yang akhirnya menjadi duniawi juga
juga karena niat. Makanya niat itu diatur sedemikian rupa. Summa aslama mengkonuli Islam sapa Utsman wa Sa'dun lan Sa'ad wa Sa'idun wa Talha wa Ibnu Aufin wa Ibnu Ammatih lan putrane pamane bulik Nabi rupane Sofiyah. Amma iku dulur wedok sangka Abah, berarti dulur wedok saking Abah, berarti Sofiyah iku dulure Sayyid Abdullah. Wa ghairuhum lan liyane kabeh miman sanging wong anhala kang maringi ing man sapa As-Siddiqu sapa Abu Bakar Siddiq rohikat tasdiki ing minuman kang yaiku bendera Kanjeng Nabi wasaqa lan nyirami sapa Siddiq hu ing ikilah man. Jadi kamane semua itu iman karena semuanya mitra dagangnya Abu Bakar Siddiq, Utsman, Sa'ad, Sa'id, semuanya itu mitra dagangnya Abu Bakar. Tapi di perdagangan itu levelnya di bawah Abu Bakar. Berhubung Abu Bakar iman, semuanya ikut iman. Makanya iman mereka dianggap diberi minuman segar oleh Abu Bakar Siddiq. Maksudnya minuman apa? Diberi sesuatu yang menyenangkan. Maknanya di iman niku. Jadi buatan minuman fisik itu buatan apa? Buatan minuman fisik buatan tapi napa iman. Di Islam napa anhalahu siddiq rahiqat tasdiq wasaqa. Wa mazalat lan ora kingsir apa ibadah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan ibadah sahabat Nabi makhfiyatan niku samar. Sajane wa ashabi ta itu mriki wa ashabu ya apa-apa. Kan mestine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Paham ya mestine niku jar napa karena atafe wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Tapi ya apa-apa wasabu ya apa-apa karena yang faktanya sahabat-sahabat pun bersembuh iku makhfiyatan iku samar. Jadi ketika Nabi awal-awal dados Nabi, semua aktivitas agamane itu nyamar karena takut memancing reaksi. Hatta unzila sehingga diturunno. Niki mabni majul sing kata anzala, mabni majulin apa? Unzila. Hatta unzila sehingga den turunno ali ngatasi Nabi apa fasda bima tu'mar. Fasda mengko terang-terangno sira bima lan perkara tu'maru kang den perintah sapa sira. Fajara mengko terang-terangan sapa Nabi dua il khalqi lan aja-aja makhluk diajak ila wahi maring Allah. Walam yakut lan orang ngeduwi minhu sange Nabi sapa kaumuhu kaum Nabi hatta aba sehingga modho sapa Nabi mengkritik sapa Nabi alihatum ing pangerane kaume. Wa amara lan merintah sapa Nabi bi rafdima kelawan buang perkara siwal wahdaniyati kang saliyane Allah kang maha tunggal. Jadi ketika Nabi ngajak wong ning pangeran niku wong Quraisy jek santai-santai wae. Tapi ketika Nabi menghina atau melecehkan Lata, Uzza, Hubal dan nganggep iku watu mbok sembah wong kok gobloke ngono lha iku mulai dilawan mulai apa dilawan fatajarru mongko padha wani sapa wong akeh alamu barozati ing atase musuhi Kanjeng Nabi bila adawati kelan kebencian wa adalan ngarani Kanjeng Nabi. Jadi mereka akhirnya berani ngelawan Kanjeng Nabi wastad dalan banget alal muslimina ing atase pira-pira Islam apa albala coba fajaru mongko hijrah sapa al muslimun fi sanati khamsin ing dalam tahun 5. Nah niki 5 sangka nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun hijriyah napa? 5 dari nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun hijriyah. Berarti Nabi umur pinten? 45 napa? Kan awal nubuwah kan Nabi tadi 40. Berarti ini tahun kelima dari nubuwah. Ilan nahiyatin najasiyati maring kawasan najasi. Wahadabalan belani atau kesusu belani ali ngatasi Nabi sapa ambu pamane Nabi rupane Abu Thalib. Jadi wong-wong sahabat karena enggak punya pembela, saya ulang lagi ya. Sahabat-sahabat itu orang biasa enggak punya pembela, maka mereka milih hijrah. Nabi piyambak enggak perlu hijrah karena dibagingi Abu Thalib. Fahaba mongko sungkan hu ing Abu Thalib sapa kulun saben-saben suci minal qaumi sanging kaum wa tahamalan jaga sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak tidak mendesak butuh hijrah karena beliau tetap berani di Mekah karena di backup dibela Abu Thalib. Ini wabahe Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Pun titik. Wa furidalan den fardhono ali ngatasi Nabi apa kiamu ba'din apa jumeneng sebagian minasaati saing pira-pira mangsa aliyati kang bangsa bengi. Terus riyen Islam iku pokoke syaraté mbuh pira kadare nak bengi qiyamul lail. Nggih mbuh pira kadare sementing nak bengi qiyamul lail. Iki jenenge apa? Wa furidu alaihi qiyamu ba'din minasaatil lailiyah. Semanusi khamun kono lidinasa apa iki biqauli ta'ala faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus shalah. Wa furida lan den fardana ing atase Nabi apa rakaatane rakaat loro bil ghadati dalam esuk wa rakaatane lan rakaat loro bil asyiyati dalam waktu sore. Setelah peristiwa pertama yaitu mbuh pira kadare qiyamul lail dinasah mbek apa nak esuk salat 2 rakaat nak sore 2 rakaat. Berarti itu periode kedua napa?
Sumanusi kau menungkuni jenazah biku kabeh bi ijabi sholawatil khamsi kelawan wajib nglakoni salat li mau filailati masrohu ing dalam malam Israe Kanjeng Nabi. Dadi eling-eling yo ibadah Nabi pertama apa? Qiyamu ba'dilail. Terus diganti apa? 2 rakaat esuk, 2 rakaat sore. Setelah itu diganti salat 5 waktu.